Désa Adat Blahkiuh ngamargiang karya Pitra Yadnya nyekah masal. Pamargin puncak karya kamargiang ring tanggal 2 Juni 2019, magenah ring Bangsal Nyekah, Désa Adat Blahkiuh. Siosan punika taler kamargiang upacara manusa yadnya, minakadi matatah, mapetik ngraja sewala, miwah ngraja singa. Manut Bendésa Adat Blahkiuh Ida Bagus Bajra, nyekah masal pinaka program Désa Adat Blahkiuh nyabran kalih warsa, daweg warsa 2003 sané lintang. Warsa sané mangkin nyekah masal kamiletin olih 79 sawa, ring upacara matatah 110 diri, mapetik matelu bulanan 123 diri, ngraja sewala miwah ngraja singa 53 diri. Nyekah sané mangkin nénten kasarengin olih krama Désa Adat Blahkiuh kémanten, nanging taler kasarengin olih krama Désa Adat Pikah. Dudonan karya sampun ngawit saking asasih sané lintang. Ring rahina Sukra, tanggal 31 Mei 2019, kamargiang upacara nganggét don bingin, kalanturang ngajum sekah miwah ngekeb. Pelaksanaan nyekah masal ini, kalau ditinjau dari ekonomi, jelas sangat membantu krama Désa Adat Blahkiuh. Beban ekonomi mereka dalam rangka menyelesaikan pitra yadnya untuk orang tua, leluhurnya sangat dibantu. Dan untuk kepentingan sosial, dengan pelaksanaan yadnya ini, kami bisa bersatu melaksanakan yadnya, dalam bahasa Bali disebut dengan istilah segilik seguluk sabayantaka. Ida Bagus Bajra ngaturang suksmaning manah ring Bupati Badung, indik pamargin karya puniki sampun kasokong antuk wantuan dana Pemkab Badung, sané akéhnyané 3 atak yuta rupiah malarapan karya pitra yadnya miwah manusa yadnya puniki mamargi antar labda karya. Beliau pada pelaksanaan yadnya, pitra yadnya hari ini, beliau membantu 600 juta. Sehingga harapan beliau sebagai Bapak Bupati Badung ini, bagaimana caranya masyarakat bisa menikmati pelaksanaan nyekah masal yang disebut dengan nyekah gratis. Bupati Badung Nyoman Giri Prasta taler ngangganin pemerintah Kabupaten Badung maosang pinih banget nyokong saha ngapresiasi pamargin karya nyekah masal krama Désa Adat Blahkiuh. Dané nlatarang karya sané kamargiang kadasar segilik seguluk sakadi puniki patut kadadosang pinaka pangabdin pemerintah saha taler silih tunggil prioritas pawangunan ring Kabupaten Badung antuk nglestariang miwah nincapang seni, adat, agama, tradisi, miwah budaya. Bupati Giri Prasta taler nureksain, karya nyekah masal puniki pinaka panincap persatuan miwah kesatuan saha sagilik saguluk antuk krama Désa Adat Blahkiuh. Mangda setata raket manyama braya, sané ngwenang iraga nénten kaon ring sané kabaos perjuangan. Parindikan pamargin puniki, Bupati sayaga ngwantu indik pawangunan balé payadnyan sané permanén. Bupati taler sayaga ngwantu désa sané tiosan sané ngamargiang karya nyekah masal sakadi ring Blahkiuh. Sehingga pada saat pelaksanaan seperti sekarang ini menghabiskan dana sampai 600 juta, kita given, kita given. Inilah salah satu gerak komunikasi kami dengan Bendesa Adat Blahkiuh, betul-betul mengayomi berkenaan dengan adat, agama, tradisi, budaya yang ada di Desa Adat Blahkiuh. Saya selalu akan membantu meringankan beban krama, khususnya umat Hindu, berkenaan dengan waktu yang banyak habis di adat, dana yang banyak habis untuk kepentingan yadnya. Ini salah satu konsep untuk kebersamaan, sehingga tidak ada kelompok A, kelompok B, kelompok C dijadikan satu. Ané madan puniki, sané mawasta, atiwa-tiwa nyekah bersama. Upacara nyekah masal taler karauhin olih tokoh masyarakat I Bagus Alit Sucipta, anggota DPRD Badung saking Blahkiuh, I Gusti Ngurah Saskara miwah I Made Subawa, Kabag Humas Setda Badung Putu Ngurah Thomas Yuniarta, Camat Abiansemal I Gusti Ngurah Suryajaya, miwah Perbekel Blahkiuh I Gusti Ngurah Made Oka. Indrawan, Bali TV.